Hello, zian guay ni pui nunc se annual meeting dungc kai bam the Silchar khou. Chuzaenglong Jokipura sai kabam tei ni. Sw da de di. Chaeng hak de Silchar khou. Oi the, kalang kalang di guang gay the si meeting piak pana taw na tu ni the. Tu ni the, taw. Gay the, aniu tuang lunch khang. Lunch na puak chamzalou bam kum the. Tau, aniu tuang lunch tu thau khang, kalumlou khang, anei sw hiam liu pui bam tau ra mak cho. Anei sw hiam liu pui rui zauc tia.